Ins na fichidí agus ins na tríochaidí gurb é an slad agus an scrios a rinneadh ar na bóithre iarainn le linn an Chogaidh Cathartha ba chúis leis. Le linn Cogadh na gCarad, mar a tugtar air, agus fiú amháin Cogadh na Saoirse, do tharla sé i mórchuid áiteanna gur gearradh línte. B'in, b'iad na hiarnróid an príomhbealach ceangail, an príomhbealach tráchtála a bhí idir pointí éagsúla sa tír, agus an bealach is fearr le baile a lagú nó ionsaí a thabhairt fé phobal ná an t-iarnród atá ag freastal orthu a bhriseadh. Ar an líne sin a tharla ceann de na na tubaistí, na timpistí ba mheasa a tharla riamh. Ar taobh amuigh de Dhún Garbhán agus go mbrisfí an ceangailt idir Dún Garbhán agus Port Láirge leis an mbóthar iarainn. The IRA were almost beaten that time in the Civil War. The Free State had almost defeated them and I think this might have been a last kick. Thuig siad go raibh deireadh ag teacht leis an gceannasaíocht a bhí acu ar an gceantar so shocraíodar go gcuirfí isteach in aon bhuille amháin ar cheannasaíocht na stáite orthu so phléascadar an rud a bhí ana-thábhachtach don cheantar, an bóthar iarainn. Bhí 9 n-áirse de tharbhealach anso, struchtúr ana-mhór ar fad ar fad, os cionn an ghleann. Mick Mansfield an t-innealtóir a shocraigh an pléascán agus phléasc siad an áirse láir a bhí ann agus thosaigh an chuid eile de ag titim as a chéile dá réir ins na laethanta a tháinig ina dhiaidh go dtí gur sa deireadh gur thit 9 n-áirse ar fad isteach sa ghleann atá thíos fúinn anso. The net result was Dungarvan was isolated by rail. Is cinnte go raibh an líne sin ansan as úsáid, mar a déarfá, go ceann 2 bhliain nach mór, mar thóg sé an oiread sin ama an droichead nua a thógáil. An lá deireanach de mhí Eanáir 1923, bhí traein d'oibrithe iarnróid ag stáisiún Dharú. Théis dhom bliain a chaitheamh. The train that was at Ballyvoyle was a breakdown train that was coming to Dungarvan where a derailment had taken place. The crew were, they were stopped, the engine was stopped, the driver was taken down, his name was Shortall, I know that. His fireman's name was Prendergast. Chuireadar na hoibrithe ar fad uathu agus d'iarradar ar an tiománaí cúlú ábhairín beag bídeach agus an traein ansan a thiomáint de lán luas síos i dtreo an ghleanna agus cuimhnigh anois bhí an droichead, an tarbhealach pléasctha ó mhí Lúnasa agus so ní raibh aon bhóthar ag dul thar an ghleann a thuilleadh. And he opened the throttle on the engine full way. Agus sheasadar uilig a' feitheamh go gcloisfidís céard a tharlódh. D'imigh an traein ag amhastraí, ag tafann, suas in aghaidh an chnoic. So the engine took off at a terrible speed, he jumped off and it careered through the tunnel and down into the valley below. Thit sé ar fad ar fad isteach sa ghleann agus deirtear go raibh an torann millteach ann ón traein ag titim isteach sa ghleann agus na carráistí agus gach aon phíosa de ag titim síos uainn anseo isteach sa ghleann. Bhí pléascadh uafásach agus tost iomlánach thíos ag íochtar an ghleanna agus é briste as a chéile agus cuid des na cóistí ag sileadh anuas ón droichead. Well, you see, Tramore Railway was a self-contained line. What I mean by that, it wasn't connected in any way to any of the lines in Waterford. Líne 7 mhíle ar fhaid a bhí ann. Mhair sé mar chomhlacht neamhspleách ann féin. 7 míle, inneallacha beaga a bhí acu ar a raibh roth tiomána mór amháin agus bhí cuma ársa orthu. Bhí cóistí a bhí iontu a raibh, bhíodar aontaobhach. Bhí balla nó taobh amháin ar thaobh na farraige leis na paisnéirí a chosaint ón gála gaoithe agus ón stoirm agus ón bháisteach ach ar an dtaobh eile bhí sé oscailte. So bhí siad an-neamhchoitianta ón dtaobh sin de. Bhí ticéadaí speisialta acu ar a dtugadh Atlantic tickets. Sa tráthnóna bheadh ticéad agat a thóg tú amach ag praghas an ticéid do lig sé isteach thú san Atlantic Ballroom, áit a mbíodh damhsaí. Agus is mó duine ó Phort Láirge go bhfuil dea-chuimhní go fóill acu ar na Atlantic tickets mar thóg an ticéad sin iad amach, ní hamháin go halla damhsa ach isteach go dtí ionad rómánsaíochta agus go minic gurb ann a chas siad ar an ngrá geal agus deirtear gur mó póstaí breátha a tharla i bPort Láirge a bhuíochas don Atlantic Excursion Ticket. Now I was on that a few times as a, as a fireman, not as a driver. And all we did, we sat on the platform, we had fish and chips. We, we couldn't go to the dance because we were dirty overalls. The train then left from Moore at 4:15 in the morning. There was a romantic guard on, on the train that time. He used, used to put out all the lights in the coaches. He had a good heart. So you had dark coaches coming in. Completely illegal, of course, but it was done. Many fellas went out and didn't come back on the train. They went down the sandhills and forgot all about it. And the following, it was a Saturday night, the following morning they'd be, they'd have to walk in and uh, make excuses to their mother how they missed the train. Bhí aintín agamsa san am sin a raibh cónaí uirthi i dTrá Mhór agus bhínn ag dul ar saoire ann agus bhídís ag tagairt den five minute bell. Ní fhágfadh éinne a gcuid tithe i mbaile na Trá Mhóire go dtí go mbuailfí an clog 5 nóiméad. Chomh luath is a buaileadh an five minute bell d'fhágadh gach duine a gcuid tithe agus bhí na bóithre ag rith síos le fánaí i dtreo an stáisiúin agus b'iontach an radharc é seasamh ag stáisiún na Trá Móire tar éis don chlog 5 nóiméad bualadh agus daoine a fheiceáil ag rith anuas na sráideanna, páistí, seandaoine go léir ag deifriú leo le bheith ag an traein sula mbuailfí an dara clog mar díreach nuair a bhí sé in am fágála thagadh máistir an stáisiúin amach agus tharraingíodh sé an dara clog agus ansin bhfuil gach duine ar bord, imímis linn ar ais go Port Láirge. Ceathrú tar éis a haon déag as an Trá Mhór agus bhí fear tine agus tiománaí ina bhun. D'imigh siad leo, b'é an traein deiridh san oíche é agus d'imigh siad leo ar chos in airde amach go dtí an Trá Mhór agus d'imigh an traein glan tríd an stáisiún, Bhris sé an cúlfhalla an stáisiúin agus amach leis gur stad i lár an bhóthair. Agus nuair a mhúscail na daoine ar mhaidin an cúigiú lá déag de mhí Lúnasa 1947, seo inneall gaile ina shuí i lár an bhóthair, os comhair an Hotel de Luxe, sílim an t-ainm a bhí air, agus bhí sé ina iontas mór don phobal mar b'in lár séasúr an tsamhraidh, samhradh breá a bhí ann agus bhí na daoine go léir ag teacht chun trá agus an inneall seo ina shuí i lár an bhóthair agus lucht saoire go léir cruinnithe thart timpeall air agus iad ag féachaint ar an inneall agus ar an bpoll trínar bhris sé amach tríd an bhfalla. Change happened in 1957. The, the diesel electrics came. There was, there was rail cars there before that. And they were beginning to get, they were, they were getting worn out. So they brought diesel electric engines.